저기 저기 저. 덴트리키 덴트리키가 왜? Hetkel on 27. aprill ja väljas on 15 kraadi sooja. Päike paistab ja ümbrus on selline. Mõned sõidavad lühikeste pükstega. Praegu ei ole neid näha. Hästi kukkus, jah? Ei, Aldo ei toimu mingi üritus või? Ei, see on see, noh, vaata, kirjutas sinna kuradi foorumisse SVPS, vaata. Barbecue. On, ma arvan küll, nad istud nii samas. Äge. Ma mingi kaamera ära, et on ka sõitma. Tule. Tavai, pärast teeme midagi. Jah, oota, kurat ma ei näe. Noh. Pärast näeme. Tada. Tada.